Москвахь хьостамца ша-шен вен гӀоьртина Бутырка талламан изоляторехь латтош волу нохчо. Цуьнан цӀе йоккхуш яц. 28 шо долу жима стаг дӀакхачийна гӀаларчу дарбан цӀийне. Хилларг къастош ду полицино. Теракт кечъеш хилла аьлла шинарин дийнахь Германехь лаьцна пхи нохчо сарахь дӀахецна аьлла хаам бина прокуратуро. Цу хаамца догӀуш, талламхошна тоам болуш тоьшаллаш ца карийна уьш талламан изоляторехь латто. Амма низамаш лардо органаш толлуш ю цу нахехь карийна йолу видео, аудио материалаш. Болчу хаамца, таллам бухе йиллина ю лаьцначарах цхьамма урамашкахула дӀавоьдуш жуьгтийн маьждиган уллехула а волуш яьккхина видео. Мариуполехь Украинин талламхоша ша лееш ДНР тобанерчу зудчо дийцина хилла нохчийн къомах болчу мехах тӀом бан баьхкинчу нахаца цхьаьна ша Украинин махкахой байарх лаьцна. Юьйцург ю Харьковехь йина 26 шо долу Черникова Галина. 2018-чу шарахь дӀалаьцна хилла иза Украинин къайлахчу сервисо. Иза лееш яьккхинчу видео тӀехь цу зудчо дуьйцу ша адамаш муха дайира. Иштта дуьххьара цо йийнарг хилла «Тигр» цӀе лелочу нохчочо Украинин снайпер ю аьлла тоьпаш тоха дӀахӀоттийна зуда. Топ тохале хьалха позици а лаьцна, иза дӀаяддалц собар дира ша бохуш дуьйцу зудчо. Стохка гӀуран беттан 29-чохь лаьцна латто нах хуьйцуш, Черникова дӀаелла Украинин Ӏедалша ДНР тобане. Оьрсийчохь шен лаамехь Ӏожалла тӀеоьцу уггар кӀезиг нах беха меттиг ю Нохчийчоь. Стохка хӀора 100 000 стагана юкъахь ша-шена тӀе куьг даьхьна велла республикехь цхьа стаг. Цу гайтамехь хьалхарчу меттехь бу Оьрсийчохь Алтайн мохк. Цигахь вехачу хӀора 100 000 вахархочух 54 стаг велла ша-шена тӀе куьг даьхьна.